Era de noche, y un ejército entero acampaba seguro en el valle. Pero de pronto escucharon un sonido aterrador, el estruendo de caballos y carros que nunca existieron. Creyeron que Israel había contratado ejércitos aliados, y en un instante, el miedo los hizo huir sin luchar. La Biblia dice que fue Dios quien hizo que escucharan aquel ruido inexistente, un sonido invisible que sembró confusión en los corazones más valientes. Mientras el enemigo huía, el pueblo de Israel encontró las tiendas llenas de comida, riquezas y armas. Lo que parecía derrota se convirtió en provisión, un recordatorio de que a veces no necesitas pelear, porque Dios puede ganar tu batalla con un sonido. El día en que un ejército huyó por caballos invisibles nos enseña algo claro. Cuando Dios pelea por ti, hasta lo que no se ve puede derribar gigantes.